少しお待たせしてしまって申し訳ありませんでした。Je vais avoir le plaisir de vous présenter le show de Noël de la Skytree de cette année. それでは今年クリスマスのプロジェクションマッピングスカイツリー用に作成したものをご紹介いたします。Je suis David Mathias, réalisateur, et je me suis donc chargé de réaliser ce projet pour la société Cosmo AV. まず最初に私の自己紹介から申し上げます。私はコスモ AV 社のダビッド・マチアスと申します。今回の作品は私が制作いたしました。Et nous avions eu le plaisir déjà l'an dernier de projeter pour Noël sur la Skytree un nouveau show avec nos partenaires d'SC Alliance. 昨年は SC アリアンスという日本のクリエイター集団の方と一緒にスカイツリーのこのタワー自体にプロジェクションマッピングをするというお仕事をさせていただきました。今年こうしてまたこちらに戻ってきて作品をご披露皆様にお見せすることができてとても嬉しく思っております。Cette année, on a choisi sur la thématique de Noël de rester vraiment sur l'univers de Noël, mais tel qu'on le vit nous en Europe et particulièrement en France. 今年のテーマはフランスのクリスマスがどういうものかというのにスポットを当てて作品を作らせていただきました。Donc on va on va faire une espèce de voyage un peu à travers le temps parce que Noël pour nous c'est vraiment un rapport au temps. 今回の作品の特徴は時間というのが大きな鍵になっています。なぜかというとフランス人にとってはクリスマスというのはある時間が過ぎていくというイメージがとても強いからです。C'est à la fois un temps qu'on commémore, puisqu'on commémore la naissance du Christ initialement. それから時間というのは瞬間という意味もありますよね。第一義的にクリスマスというのはイエス・キリストの誕生した瞬間を祝うという意味が私たちにとってはとても大きいのです。C'est aussi une période de l'année puisque c'est vraiment pendant la période de Noël la vie change à Paris et en Europe les boutiques s'illuminent, les gens savent faire pour préparer ce moment-là. そしてフランス人にとっては特にその中でもパリの人にとっては街中の要素が一変する瞬間でもあります。お店とか街全体がクリスマス仕様、クリスマスモード、華やかになる瞬間です。Et c'est aussi un moment, c'est vraiment le soir de Noël et le lendemain, le déjeuner, où on va à la fois découvrir ses cadeaux et fêter tous ensemble cette fête. そしてクリスマスイブが来て、翌日クリスマスの朝になってどんなプレゼントが来たかなっていうのを開けて喜ぶ瞬間っていうそういう意味の時間的な意味合いもあります。Alors chez nous, il y a quelque chose de traditionnel qui s'appelle le calendrier de l'Avent. フランスにはクリスマスに関連してアドベントカレンダーという習わしがあります。C'est une petite boîte sur laquelle il y a un dessin et il y a des numéros qui sont de 1 à 24. これは小さな箱なんですけど、箱の表に1から24番までの番号が書いてあります。Et ce sont les chaque jour avant Noël, c'est pour ça que c'est le calendrier de l'Avent. でアドベントカレンダーっていう意味なんですが、アドベンテというのは前という意味なんですね。クリスマスの前にクリスマスに向けて一つずつ数字その日に合わせて開けていくからアドベントカレンダーと言います。Et les enfants ouvrent chaque jour les boîtes au numéro de la date du jour. そしてアドベントカレンダーの箱についている番号を一つ一つ毎日開けていくのは子どもの役目です。Et ils découvrent un cadeau. そして子どもがその日の番号を開けるとプレゼントが必ず入っているんです。Et il y a certains jours qui sont un peu au hasard, mais il y en a un certain nombre où on a des cadeaux spéciaux. で大抵はちょっとしたプレゼントなんですけど、時々すごいスペシャルなプレゼントが入っている日があります。Et ces cadeaux spéciaux, nous on a voulu les représenter parce qu'on s'est un peu inspiré de cette idée. ですので私が作った今回の作品の中でもアドベントカレンダー的なサプライズを表現しています。C'est un élément de la Skytree, c'est-à-dire qu'on va découvrir à chaque fois un élément qui va nous permettre de reconstruire la Skytree avec ces cadeaux spéciaux. そしてここではスカイツリーがアドベントカレンダーにおけるスペシャルなプレゼントという役割で表現されています。
C'est-à-dire que la Skytree finalement offre un show au public et le cadeau c'est de redécouvrir de manière festive la Skytree. なぜならここのスカイツリーを見に来てくださった皆さんに対してスカイツリーというこの背景を使って素晴らしいプレゼントとしてスカイツリーを表現しているからです。Alors, sur le déroulé du show, on est dans plusieurs temps. On est d'abord, vous allez assister plutôt à quelque chose de plus historique et on va arriver sur d'abord un premier cadeau qui va bouger comme des blocs et du sable doré va en couler. プロジェクションマッピングの作品を時系列的にご紹介しますと、最初のシーンはプレゼントの映像が出ます。その上に砂がだんだんと流れていきます。 Et ce sable, ce sera le sable du désert dans lequel les rois mages sont en train d'avancer pour rejoindre le Christ. その砂というのはいつの間にか砂漠の砂になります。砂漠というの